yan? Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGV. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza. Ika Kuya Jun, ka nagsasabi na naka-live na palan kita. Nahiling ko digdi sa naghahagab ako digdi sa live kan page ta. Maray na pagkahapon po tabi sa gabos na nakaantabay sa indong mga haro. Ano man po tabi ang sa indong pinagkakabisihan ka. Magsarabay-sabay po tabi kita sa good alauna nin pagkahapon. And ano bang unang restaurant di sa tuyang palibot? Trending yan sa social media. And nagpapadagos po tabi na Ibalong Z, a new Bicol musical. At ini po an istorya kan epikong Ibalong. Pagkahapon Kuya Jun, alas 6 nin pagkahapon. Naghiling kami dyan kay banang ko su grade 1 kong aki. Ano po digdi, talagang sabi ko nga ni kay Konsehal Alan Ranyola, worth it. So pagtukaw duman ki almost 1.5 hour, dalan po tabi ta, mahiling mo maka-proud na magkahiling mo na hoben pang marhay itong mga artista, itong mga artist po tabi na nagpa-perform duman sa nasabing entablado. Diyan po tabi sa Ibalong Centrum for Recreation. Diyan lang iyan sa barangay Bitaano, Legazpi City. Talagang mahiling mo. Abo ko mag-istorya kung ano. Pero, di ba padangog ako sa indong clip lang duman. Di ko ipapahilingan sa iyang visuals. Pero, sa iyang sa indang tataramon iyo po tabian itong su Legazpi Bicol na pigagamit, and ini 10 seconds lang ini na audio duman ini na. Ayan, pag bagigo ka mo ka yan, di ko lang sure kay angunan ko may available pang ticket dyan. Pero ako po nagtataram sa ito na di man ako masyadong exposed sa mga theater play. Pero pag nahiling mo ining presentation po tabi pagtatanghal kay ining sining banwa, talagang manggigirabo ka Kuya Jun. So, si Amara, grade 1, na may nalilipisilan siyang magsabot kan Bicol. Pero, kang nadadangog na Kuya Jun ito, na na-realize niya, kasi kan last year, naghiling naman siya kang street dance presentation. Medyo familiar na siya sa epicong Ibalo. Tapos, unti-unti, tig-introduce siya. Yung kasubanggi, talagang mahiling mo. Mamit bida mo duman, kung si Iling, si Kadunong, and iba pa pong mga karakter doon. Talagang masasabi ko po sa inyo na dahil dapat ito palagpason ang siring kaining aktibidad. And sabi ko nga kay Konsehal Ranyola na dakulang bagay po na naibalik giraray ang siring kaining aktibidad ining theater play digdi po tabi sa Legazpi City. Kasi last year, wala man inidigdi sa tuyang nakalinya ng aktibidad sa nagpapadagos po na Ibalong Festival 2026. Ay niraan pati duman ka subanggi, mga profesor kang speech and theater arts po dati. Ang apo dati kan sa siling kaya na kurso sa College of Arts and Letters. Ipo ang speech and theater arts. Ngunyan, ang apo dyan, performing arts na po. Ma'am Tet, baka gusto mo Ma'am Tet maghiling. Mag-abiso ka lang po sa kuya ta. Iba nanta ka muna na pagkahapon. Mahiling duman sutugang ko. Isip ko pa kung mahiling po ako gerara. Kasi magayon po talaga ang istorya niya, and itong mga Gen Z makaka-relate po nin marhay. Sabi galing duman sa sa mga pakihuron duman ka na itong su production, su grupo na dahil muna po mag-post nin mga pictures. Pero may mga makamundo lang may mga naghiriling na po na
ano na sinda, day mo mapupugulan talaga na day mag-take a picture and video. And ang pakiuron lang kang production, day mo na pag-post, ito syempre, day naman ki excitement, duman sa mga masunod na mahiling, kaiyan dyan sa ICR, kung nahiling na po yun sa social media. And ano na ba, pang-apat ng play, pang-apat ng palabas, pang-apat ng performance po kan Sining Banwa, turot-od po na pagka alas 2 din pagkahapon. And sa aga, 10 a.m. naman ang sunod po na play, and ang ultimo alas 2 po tabi nin pagkahapon. Dakula nin marhay an epekto dahilan po tabi ta kasuhapon asabi ko ngani an mga nag-aaratindir po duman itong mga professor kan performing arts kan College of Arts and Letters kan Bicol University. May mga niya duman nag-atindir si Bishop Joel Z. Bailon, si Bishop Bong, an mga kapadian po ligdi sa Diocese kan Legazpi, nahiling ko duman si Father Jen. An mga estudyante hali po tabi sa man iba-ibang mga eskwelahan, digdi po tabi sa tuyang palibot, kasabay mi kasuhapon duman. So mga estudyante kan St. Agnes Academy, naon po tabi duman nagpartisipar man and naghiling, and after ka ito talagang standing ovation po tabi iyan. Kaso ang problema Kuya Jun, last Wednesday, iyo tabian ultimong aldaw kang pagpapaluwas sin ticket. Di ko sure kung may available pa po tabi ngun yan. And ang pakiuron lang kan itong organizer man, aside sa day po magtapok nin basura, duman po tabi sa itong sumisbong venue. Syempre kay puwanta pong mantineronan, kalinigan po tabi sa satuyang palibot. Happy birthday po kay Philippine Statistics Authority Bicol Regional Director Cynthia Perdiz. Nagsiselebarkan sa iyang kumpliano nguna na pagka-aldaw. August 14. Happy birthday po si RD Cynthia. And sa iba pa man po nagsiselebarkan sa indang kumpliano nguna na pagka-aldaw. Happy birthday po tabi sa indo dyan. May pick forward yung sa kuya si Ate Ange Galero na cancellation of scheduled power interruption. Diyan po ini para sa Bitaano Feeder 1 sa Barangay San Roque, Legazpi City. Siya ipigpaluwas po ini o kansilado po pala nakaschedule po na power interruption dyan sa indong lugar. Ngunyan po tabi na pagkaaldaw. O na naman Kuya Jun, sabi digdi may scheduled power interruption ongoing iningunyan, pero ano lang ini 30 minutes lang. 30 minutes lang ang nagiging duration po tabi kan power interruption. Diyan ini sa Washington Feeder 3, poon alas 8 nin pagkaaga sa good 8:30. Nag-burn out po dyan sa may parte kan sur na kan Legazpi. And turotod naman 4:30 pagkahapon sa good alas 5. Dyan po initabi sa barangay Taysan, Mariawa, Maslog, Bagakay, Bunker 1, Imalnod, Kagbakong, San Francisco, Buenavista. Kasabay pa po ang barangay Canarom, Mayon, San Ramon, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, asin Ibaugan. Sabi ni Ma'am Tet, gusto ko taan na ngaya ma'am, kaso ngaya payroll po ngaya. Kasabay ako dyan ma'am. Nangana pa no. Maray na pagkauto po sa Rabax Animal Bite Center. Ma'am Tet, sinasabi ko po sa iyo, magayunod. Tapos sendan ta ka ma'am ki ano. Ay da paibugan ta ka na Ma'am Tet, ibibida ko ma'am sa imo. Ining si play po tabi dyan sa Ibalong Center for Recreation. Pati ito kuya dyan ng mga visuals ninda, talagang mahiling mo na pinaghandaan, and mga nagpapartisipar po dyan, iyo po talagaan, itong suba ko lang basta-basta na may talagang may adal, and talaga po na pinaghandaan ninda, and talagang nasa puso ninda, ini po tabi na pag-aarte man. As in, pagpapahiling po kan sa inang mga talento. Mga magayon ng pati kuya dyan ang sa inang mga boses.
And ano pa ba? Wala naman kay ano. Ito pala ni Kuya Jun, kulibat ko, na itong nag-uli po tabi inin 209,000 na duman po baga sa sarong businessman dyan sa barangay sa Tagadunsol. Saro po pala ining lineman kan Albay Electric Cooperative. Nailing po su posting kan na Aleko Kasubago si Sir David Del Mundo dyan po tabi sa barangay Taysan, Legazpi City, residente ini dyan. And lineman po siya kan Albay Electric Cooperative. And sa Martes, petsa 18, iimbitaran po tabi sina dyan sa session regular kan sanggunian panglungsod kan Legazpi. Dahilan po tabi ita personal na itatao sa inda an resolusyon, aprobadong resolusyon kan mga miyembros kan sanggunian po tabi ta nganing mamidbidman an sa indang pagiging honesto asin marhay na pag-uugali na ipigpailing matapos na mapurot nga ni kanini Sir David itong more than 209,000 na kwarta hali sa sarong businessman ipig turn over ini sa sarong chief tanod dyan po sa barangay Taysan. And sa paagiman kaiyan, naging mas madali. Nagkipag-coordinate sa tigpablatter sa barangay, pablatter po sa Legazpi PNP. Sagod sa nasusug po tabi itong su tag sa diri po kaiyan. Kung kaya po naiuli man, duman po sa tag sa diri kaiyan. Wala min bawas. Pati supaki kuya dyan na 50 centavos, nakauli po duman sa nasabing personang tag sa diri po kaini. And sana mas magdakol pa ang mga siring kaining lahi, sabi nga ni Ibaga. Sana nga mas maging pamarisan ini po tabi kan kita gabos bilang mga individual. Sabi nga ni Ibaga ni Sir Pio, what if ngayon Angel, ika ngayon nakakuha kan 209,000 na iyan. Sabot mo ngayon, ika ngayon grabe man ngayon kung nakakuha ngayon kato grabe man ang pangaipo. And baka ngayon ang isipon, parang ngayon sa iya ngayon talaga itong 209,000 na ito. Maray na pagkauto kay Sir Homer Lista Lola, nakaantabay po ngunya. Kay Mark Brian Olivera Murillo. And then kay Sir John Paul, nakaantabay man ngunyan. And then kay Ma'am Tet Aldan Hakub, kan Ravax Animal Bite Center. And then kay Kuya King Reginaldo. Diyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Sabi ni Sir Homer, good afternoon Angel, blessed Friday po ngaya sa gabi. Aldaw ni na Biyernes, pwede po kamo dyan magsimba sa Dapdap Quasay Church. Diyan po tabi yan sa Santo Cristo Quasay Parish. Diyan po tabi sa barangay Dapdap, Legazpi City. And ako kanaki ako kuya dyan, perming pag first Friday ngaya of the month, nagpapasiring kami dyan sa, dyan baga sa sa Daraga Albay. Igwa po dyan ki simbahan man ni Santo Cristo na talaga naman po napigdadayo man iyan. And ngunyan, sarap po sa mga bibisita naman, tigruruso po kan mga debotos. Iyo po tabian Dapdap barangay Dapdap, partikular na po ang Santo Cristo Quasay Parish. Ano pa man kuya John, pa nga ta magsuro-suri vlogan, kami naghahanap ng meeting. Si Kuya John Napoles po sa technical, si Jerome Nico Martinez sa IT. Ay na pagkauto po pala muna kay Sir Alejandro Arrica, Captain Alejandro Arrica, and then sa Coast Guard Station Albay, as in Coast Guard Station Legazpi. Salamat tunon po tabi sa pag-akudir, asin makaskas na pag-hero po tabi kasuhapon dahil ang madaling na-identify itong su persona na napadpad po dyan sa may parte kan barangay Dapdap kan Rapo-Rapo. And unfortunately, ura na po nin buhay itong su residente po dyan sa barangay Bunker 1. Maduman ako kayo dyan. Ako po si Angel Mostaza. Baba. Maugmang ipinipresenta